Nā, ki tō tātou reo iaianei, kua 50 tau mai anō i te whakarewanga o te kaupapa wiki o te reo Māori. Hei tā te Toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori, e whai hua ana te kaupapa iaianei, koinei whai muri i te nui haere o te hunga e whirinaki mai ana ki tō tātou reo. I kōrero tahi tō tātou tangata tōrangapū a Te Ōkiwa McLean ki a Tākuta Rāwinia Higgins mō ōna āwhero nui. Te Wiki o te Reo Māori, he kaupapa hei whakakotahi mai i te motu whānui. Ko Te Wiki o te Reo Māori me kī, ā, koinei te kaupapa mō te motu whānui, ā, kia, ā, whakawhirinaki mai mō tētahi wā poto. Āe rā, e karanga ana Te Taura Whiri i te Reo Māori kia whiria mai te taura here tangata mō te wā tuku tohu hei te Tūhoetanga o te rā āpōpō. Koia pū te wā i kōkiritia te petihana reo Māori ki Pāremata, ka tata ki te 50 tau ki mua. Tērā tau i eke noa atu i te kotahi miriona nā tāngata i rehita, ko te manako i tēnei tau ka nui noa atu i tēnā, ā, Kia pai tā tātou titiro e ahu pēhea ana tō tātou reo. Kua kite mātou a waru o te 10 o ngā tāngata e kite ana he hua tō te reo Māori kia rat ki tēnei whenua, nō reira ko te wiki, tēnei wiki, e, e poipoi ana i a rātou. He wā hoki tēnei e toko ake ai te pātai kei te ahu pēhea te haere o te rautaki kia māhorahora te reo. Arā, kia eke ngā kaikōrero Māori ki te kotahi miriona ā te tau 2040. Kua kite mātou e hia nei nā wāhana o te Maihi Karauna kua whakawhirinaki mai ki, ki tō tātou reo, kia ū ki taua whāinga kia māhorahora te reo. Ko te kaupapa āpōpō, he pai te titiro e pēhea ana te papori whānui, ā, tō rātou waiaro ki tō tātou reo, ā, kua kite i te tokomaha ake o ngā tāngata kua whakauru ki ngā kaupapa reo Māori, nō reira, ā, ko te manako ka eke noa atu anō i tēnei tau. Ahakoa rā te pakanga ki te mate urutā, hei tā te Toihau, me kōkiri tonu te pakanga mō te reo Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.